konferans de pres ki nou pe fer azordi. Sitiasion bien grav dan lepei. Bon, e san pli tarde, nou pas zot nou prezidan, Amika Bhajan, li pou koz enn tipe lor kote ekonomik di pei. Amika. Bonzour lezami zournalis. Wi. Mwa, mo pou fer enn tour dorizon lor aksion gouvernmantal. Mo poz lakestion, kouma nou finn ariv la? Setadir, bann minis fer biznes, depite pe pran plezir pou fer sexting dan parlman. Kouma nou finn ariv la? Me ena enn rezon. Premie rezon, se ki nou Premie Minis, li pe zwe perso. Li pa enn team player, li pa enn team leader, li zwe perso. Li pa inplik so bann depite, so bann minis. Mwa, mo pe demande mintnan ki li bizin de, mintnan onwards, li inplik tou so bann depite pou zot kapav degaz enn politik koeran, dirab, rasionel e ekitab. Parski bann problem ki nou pe trouve la pou lemoman, minis, Premie Minis, tou deles zestion dezafer di gouvernman, pou zot prezid bann High Powered Committee, relizion, kiltir. Sa zot priorite. Alor ki aksidan routie an os konstan pe depas 100, mo pa mem kone, telman pe al vit, nou pa kone konbien pe arive. Somaz fer ravaz dan levil, 10 % depase dan bann lavil, alor ki dan bann vilaz, li mwins ki 5 %. Setadir le plein emploi. Devlopman a de vites, vouzot. Nou dimann enn komite parlmanter ki Premie Minis koumans de mintnan met bann komite parlmanter, fer bann depite travay. Enn komite parlmanter pou get sa problem somaz dan lavil. Kifer li diferan an vilaz? Aksidan routie, kifer li an os konstan? Bizin vinn ar bann repons. Baron sikriye gagn pre 1 miliar sibsid pou konpans bann pri, bes de pri disik. Alor ki pomdamour pe res dan karo. 10 roupi laliv, bann ti planter pe kapav al keyir pomdamour. Me pou zot pena enn sibsid? Mo poz lakestion. Ankor devlopman a de vites. Nou inport 40 miliar dagroalimanter, vouzot. Gouvernman akord 10 miliar apepre, parski total investisman dan fonsie Smart Cities pou ariv lor 20 miliar pou lane. 10 miliar, 10 miliar moratwar fiskal, egzanpsion fiskal pou sa lane la. Zis pou enn an. Mwa, mo kalkil ki mo ti fer dan mo lartik, fose, inn depase. Mwa, mo ti pou prevwar 15 miliar lor 8 an. Vwala 10 miliar dan enn sel lane, egzanpsion fiskal. Enn pwagne operater Smart Cities benefisie. Bann etranze la pe benefisie nou zone ekonomik exkliziv. Sekre lor devlopman Agalega. Moris pe pene tarde pou demar so prop lapes indistriel. Anfin, ena ankor bann ti wawa pe dormi dan lezot minister ankor. Politik lozman mintnan. Ter de Leta, politik de lozman, ter de Leta. Politik la, li fabrike de tout pies par enn sel minis. Zot pa le inplik tou bann depite, fer bizin depite, fer bann komite parlmanter, fer zot travay. Samem ki nou pe ariv, ki bann depite pe fer sexting. pe fer zot prop biznes. Wi, seki mo pe dir, minis lozman pe akord 60 twaz pou fer konstriksion lozman. Setadir la, ki li pe fer la, li pran bann eze, li met ladan. Alor ki bann ki bien demini pa pe gagn nanye. Seki bizin politik la, bizin korize. Kouma ou depas 30 twaz, ou bizin pey le pri di marse. Bizin fer pey le pri di marse pou amenn enn ekite dan sa sistem la. Get lot kote mem la, ena enn konferans de pres azordi la. Mouvman Rodrig Moris pe fer enn konferans de pres pou montre ki bann demini napa pe gagn lozman. Ki fer? Be pe met bann seki eze, bann ki kapav peye avan zot. Kouma yer minis Soodhun explik sa? Bann eze gagn avan seki pa, to pa ankor fini lalis bann seki demini. Kouma yer to met bann eze avan? 60 twaz. E zot pa peye ladiferans. Bizin arete, bizin peye. E apre, sa sistem limem de fer so polisi la, sa bizin sanze, bizin fer sa bann parlmanter la travay. Bizin komite parlmanter. Sa mem ki nou'nn ariv la zordi. Minis fer sexting, depite fer sexting. Minis fer biznes. Mersi. Mersi, Amika. Sitiasion bien grav dan lepei, li bien tris. Kot Larepiblik de Moris finn arive azordi. Pourtan, apre tou sa bann devlopman ki'nn fer depi lindepandans, nou pe retrouv nou dan enn sitiasion, apre 50 an, kot nou pou bizin lager pou regagn nou lindepandans, regagn nou souvrennte lor pei la. Minis Lutchmeenaraidoo fek dir ki lekonomi pei ariv dan enn faz difisil, enn lapas kot Moris inn arive. Li ex-minis de finans, li pe dir, pa enn ti dimoun pe dir la. Me pourtan ki pe arive, nou gagn enn minis de finans aktielman ki li pa okip finans ditou. Pravind Jugnauth pa okip finans, mo'nn deza reklam enn fas a fas avek li, li pa'nn reponn zame. Kote finans, kote lekonomi pei, pa kapav enn minis finans, defwa, li bizin led etranzer pou fer so bidze. Li pa kapav prepar enn bidze par limem. Pei pena kas. E li pe rod fer devlopman pei la vinn enn pei a ot reveni, tandi ki dimoun pe krev lafin, lakaz dimoun pe kraze, pe pas Metro Express. Mwa, mo enn inzenier, mo kone. Kifer bizin enn dimoun, enn madam 90 bann ane, bizin tir li dan so landrwa kot inn reste, kot so lonbri antere, ou fer li anvway li Henrietta, so Beau Bassin al Henrietta? Ki zot pe fer sa? Metro Express, Metro Express, li kapav pas ninport ki semin, pa bizin kraz lakaz dimoun. Sa gouvernman la pe get enn sel lizie. Zot pe get ot, zot pa pe get anba. Zot pe viz ot, zot pa pe viz anba. E kan minis Lutchmeenaraidoo dir ki Moris dan enn faz difisil, so lekonomi dan bes, ou pran larzan prete, ou andet pei la, sa kantite la, nou pa ti bizin vinn la divan zot azordi. Pou vinn, pou sitiasion bien, bien grav dan lepei. Ena enn sel fason pou tir sa pei la, ena enn sel fason, pena enn de. Bizin enn lafors extra-parlmanter pran lepouvwar dan pei. Nou'nn plin avek tou sa bann minis, depite, tou sa bann lalians ki'nn fer. La, dan eleksion parsiel, kapav ena bann gran devlopman. Li posib ki Navin Ramgoolam mem kapav poz kandida. Si li fer sa, li pou gagn soutien Xavier Duval, ki pou retir so kandida. Dimoun dan Quatre Bornes oule enn dimoun dan gouvernman. Zot pa le enn dimoun ki pou al dan lopozision. Sa, li lezitim. Abitan Quatre Bornes, lezitim, zot pe reklam sa. Alor, nou pe panse ki si MSM apiy kandida Arvin Boolell, demin Arvin Boolell, li eli, li rant, li gagn minister dan gouvernman, li antrenn enn bon lekip, li eklat Parti Travayis. Donk, se poukwa nou panse ki Navin Ramgoolam, limem, petet ki li pou kapav bizin pa poz kandida. Li paret osi ki MMM, inn gagn lapwi de MSM, Neeta Jadoo, se poukwa pa'nn met Vijay Makan. Me kan MP inn rant dan lekours, MMM so lakot inn tonbe, alor nou panse ki MSM pa pou donn so soutien MMM, li pou donn sa enn lot kandida. Les mo dir zot ki dan eleksion parsiel la, ena boukou kandida valab. Boukou kandida ki valab, ki vreman kapav fer enn aksion dan parlman. Me selman, dapre nou analiz o FLN, nou'nn trouve ki lennmi de sa pei la, lennmi de bann Morisien, se le sistem ekonomik ki nou apel le sistem neoliberalism. Se sa lennmi. Pena de lennmi, ena enn sel lennmi. Si azordi se le kapital ki pe gouverne, se parski se le sistem ki bizin, se le sistem ki pe fer sa. Pe nouri le kapital. Sa ki ena kapital, li pe ere dan pei la, sa ki pena larzan, li pe krev lafin, dimoun la, li pe tom dan det. Alor, se sa nou lennmi. Donk, nou analiz dan FLN, nou'nn trouve ki ena enn sel kandida dan eleksion la ki bizin fer elir a tou pri, se Jacques Bizlall. Bizin fer li a tou pri. Mem si bizin FLN soutenir sa kandida la, an metan enn kandida. Zot kone dan lekours Maiden, lekiri Gujadhur met de trwa seval pou fer enn gagne ladan. Alor, li posib ki petet kikenn dan FLN oubien mwa mem pou rant dan sa eleksion la kom doublir a Jacques Bizlall. Se le sel om ki dan sa pei la pou linstan ki ena lisidite, ki ena kapasite intelektiel, ki ena enn filozofi, ki ena enn fey de rout, enn program, ki kapav fer sanzman dan pei, e pei la dimann sanzman. Nou pa kapav trouve ki enn labank gagn 1 miliar roupi profi. Zot pa gagn sa kas la dan enn vacuum. Zot dan enn anvironnman, abe, lezot pa profite. Alor nou le, nou, o FLN, nou filozofi, se ki nou bizin kraz tou lasenn, tou baryer ki ena, nou kraze, liber Morisien de tou sa bann lasenn kot nou'nn atase la. Morisien bizin kapav lib al kot li kontan, bizin arete sa bann zafer la. Ena de trwa mezir ki nou'nn propoze dan nou program gouvernmantal an oktob 2014, enn program akse lor 12 minister. La nou trouv Roshi Bhadain pe dir li pou vinn avek sa, 12 minister. Kot ladan nou dir ki nou bizin, Premie Minis, li bizin okip minis bidze, minister finans bizin ferme, sa pe fer pei al dan larwinn. Bizin enn minis bidze. Se le premie, nimero 1 dan pei, bizin okip bidze. Deziem, so pou ena enn sel vis Premie Minis, vis Premie Minis la, li okip minister de lotosifizans. Morisien bizin kapav otosifizan dan tou. Otosifizan dan tou. Dan lenerzi, dan later, dan lozman, dan delo, dan tou, e bizin ena plizier bann komision ki mete pou okip tou sa bann resours natirel ki nou pei ena. Mintnan, nou vinn lor le kote, enn kote bien grav ankor. Nou fek dir zot toutaler ki nou pe retourn an aryer, 50 an an aryer, nou bizin lager pou nou lindepandans. Nou finn perdi Agalega. Agalega, ou ena 250 abitan, ena devlopman pe fer laba kot 1000 travayer etranze pe rantre, be sa bann 250 abitan pou sibmerze par sa 1000 travayer ki pou vini, pe fer lozman pou 1000 travayer. Nou'nn fini perdi Agalega. Mintnan nou pe perdi Moris osi la. Gouvernman, enn gouvernman amater, inkapab, mo krwar Lenn pou plin ar li. Gouvernman indien pa osi kouyon pou kapav soutenir sa rezim la avek tou se skandal ki ena. Nou panse donk ki pou ena enn presion gouvernman indien pou fer eleksion zeneral antisipe dan sa pei la, petet an desam oubien an fevriye ou mars. Nou bizin lager enn deziem lit dindepandans ki'nn koumanse. E sa, FLN demann tou koudme ki ena, tou koudme ki ena, tou bann organizasion. Nou, nou enn fron, nou pa enn parti ki pou divize, nou enn fron kot nou rasanble. Dayer, nou ena bien kontak avek bann lezot mouvman, bann lezot mouvman sindikal, politik e bann aksion, bann fors viv sur le terrain. Me selman dan nou konferans de pres, nou pa amenn tou sa bann dimoun la, parski ena enn siblaz ki pe arive. Se poukwa mwa avek prezidan, avek enn de ki volonter, zot vinn dan nou konferans de pres. Nou pa met tou nou dimoun. Parski nou pa met zot, ena boukou fonksioner, ena avoka, ena ki travay dan gouvernman, be, ki soutenir nou, me nou pa le expoz zot an piblik. Nou deza gagn lekou dan lepase, nou pa le regagn li. Me nou kapav dir zot ki nou aksion li atraver Lil Moris. Zot kapav trouv nou zis nou de, me se enn lafors ki pe monte, FLN, ansam avek mouvman 1er Me e ansam avek bann lezot mouvman. Nou anvi sanz pei la, nou anvi fer enn lafors, enn sanz sistem ekonomik pei. Nou pa dir ki nou, nou filozofi se tou dimoun dan sa pei la gagn drwa viv, ki nou ris, ki nou pov, nou pena nanye kont bann dimoun ris, hein? Nou pena nanye kont sekter prive, me nou dir ki sekter prive ena boukou kontribision a aporte dan sa pei la. Me nou pa kapav fer kouma sa gouvernman rezim Jugnauth, kot zot dir ou, zis sekter prive ki kapav kree lanplwa, gouvernman pa kapav kree lanplwa, sa se enn fos tez sa. Sa tez la, li fos sa. Si ou enn gouvernman, ou pa kapav kree lanplwa, be pa bizin ou la. Zot pou trouve, si zot lir mo program, mo'nn anvoy sa par email. Ladan, ena enn leker program la, se ladesantralizasion. Kot nou anvi ki tou minisipalite, tou bann district council, zot vinn kouma Langleter, devlopman partou dan pei. Boukou konpetans ena dan pei la, pa pe explwate. Fason ki politik pe deroule dan pei la, bizin sanze net. Se poukwa nou dir, bizin sanz tou net. Se poukwa nou pe propoz, kom nou fer enn lapel a elektora Quatre Bornes pou vot Zach Bizlall dan sa eleksion la, nou donn li tou koudme pou fer li eli. Right. Nou panse sa se enn premie pa ver lasorti di tinel. Bon, mintnan, si zot ena bann kestion, zot ena pou... Taler la, ou dir ki koumkwa ki Quatre Bornes bizin enn dimoun dan gouvernman, e ou pe donn led a Zach Bizlall, ki otomatikman li pa dan lopozision. La, li pena sans, li anbigi, li anbigi la, li bien anbigi. Bon, li anbigi dan ki sans? Elektora Quatre Bornes ena enn aspirasion. Zot ena enn aspirasion. Zot aspirasion, li lokal, li rezional. Li konsern zis Quatre Bornes. Zot ena enn aspirasion, zot landrwa, zot abitan, met enn dimoun dan gouvernman. Me nou, dan FLN, nou dir ki sa eleksion o nimero 18 la, li depas le kad de eleksion partiel. Ena enn lalit pou lindepandans pei ki pou deroule. Se poukwa nou dir, servi sa eleksion la, servi zot lespri bien, bann abitan la. Sa mo dir, mo fer enn apel avek zot, servi zot lespri bien, mem zour nou konn zot aspirasion. me fer enn premie pa pou le sanzman dan pei la. E mo krwar le lider finn dir ki se bann abitan Quatre-Bornes ki pe anvi ki kelkenn dan gouvernman, pro-gouvernmantal vini, e non pa nou, pro-liberasion. Nou, o Front Liberasion, nou pe siport le kandida Jack Bizlall. Donk, lakestion se, kouma ou kapav siport Jack Bizlall, e deza li ena posibilite pou vinn ansien? Kouma explike? Fasil. Fasil. Kouma ou siport Jack Bizlall, an mem tan, ou ena posibilite nou kapav met kandida? Se pou dir. Li preske sir ki nou met kandida, ok? Preske sir. Me sa pa zwe kontre, sa pa kas li pa pou stratezi. Li pou vinn kom enn, pou eponz, mo kandidatir pou eponz bann vot ki pou al Travayis, MMM, tou lezot ki Jack Bizlall pa pou gagne. Sa vinn dir ou de, nou, nou fer kandida. De seval dan lekors. Nou met deziem seval, kouma nou, deziem seval dan pei. Ou koz avek Jack Bizlall pou sa? Wi, nou asosie. Nou ena reynion, nou ena soz, nou petet dan eleksion. Enn bann tem ki Jack Bizlall finn dir dan, kan li ti lans so kandidatir, se ki bizin gagn enn kandidatir inik de lagos. E si ou dispoze, ler ou met ou kandida, 3 zour apre, retire, donn tou vot a Jack Bizlall. Voye, ou fer enn Wi, wi. Si tou lezot lagos fer, wi. Si Rezistans la. Rezistans pa pou fer, sa se sir. Pa lapenn, pa lapenn, pa lapenn, pa lapenn. Mwa, mo admir li, so kote lekonomi. Me selman, Rezistans Alternativ pena enn program pou pei, enn fey de rout. Nou, nou ena FLN, nou ena enn program, nou donn sa lapres. Kouma bizin roul pei la, ki bann aspe ki ena pou fer? Pa zis Moris, tou bann lezil, Rodrig, tou. Ena 30 000, 35 000 ape, popilasion Rodrig apepre 30, 35 000. Mo ti laba, septanm mo ti laba, 30, 35 000 ena. Apepre 40 000 Rodrig Moris. Mazorite so popilasion dan Moris. Me nou le ki sa mazorite popilasion 40 000 la al devlop Rodrig. Nou program se sa. Rodrig ena boukou posibilite, boukou, boukou moun al laba, moun ki, boukou devlopman kapav fer. Bizin ena koneksion direk ant Rodrig avek Lazi. Pena sa kontak. Tou bizin pas par Moris, ale. Tou bizin pas par Moris. Ena enn gran posibilite. Rodrig, li pli pre avek bann pei Lazi, li pli pre avek Lind, li pli pre avek bann pei arab dan le Golf. Kone ki devlopman ki ena dan Rodrig ki kapav fer, me selman nou ena bann dimoun ki zot politik etrike. Enn politik etrike, zot pe amenn. Mwa, mo dir zot, mo prezant mwa, mo prezant mwa komansman, mo enn inzenier de profesion, mo ti sef inzenier a la CHA, ki'nn ferme, politikman, finn ferm li. Mo enn ansegnan Kolez Boujoirie, mo ena boukou zelev. Mo'nn fer lalwa, mo ena LLB. Mo'nn travay dan gouvernman, mo'nn travay dan kor paritatik, mo'nn travay TMU, Traffic Management. Mo kone kouma gouvernman opere, mo kone kouma kor paritatik opere, mo'nn travay dan konsiltan dan prive, avek bann konpagni prive. Mo bizin dir zot, e mo ti sa, asistan direkter, redakter an sef Star, enn tan. Mo'nn fer zournalis, mo'nn fer lansegnman, mo'nn ekrir liv, mo'nn bras tou. Dan enn moman kot mo dir, mo ena sa kantite lexperyans, mo'nn trouve ki mo'nn kapav ekrir enn program pou sanz pei. Alor, mwa, mo pe dir zot, selman nou kone, nou kone ki ena represion si nou tir latet deor. Vwala, se Kisannla zot pe panse met kandida si oka? Be, nou tom dakor ant nou ki zot propoz pou mo kandida dan eleksion. Mem. Mwa mem. Ki ou dir Ravin Boolell bizin aprann dan gouvernman, oubien mo pa konpran, oubien ou dir Ravin Boolell avek enn bann dimoun dan so lekip, pou al dan gouvernman. Kifer ou dir sa? Kifer mo dir sa? Parski sa fason, sa bann akrobatik ki ena dan nou la pe fer. Li pa kler. Zot propoz Ravin Boolell kom kandida, me li bizin soutenir so kandida. Me la, aster la, li pe sanz langaz, li pe dir ki Ravin Boolell, so kanpagn pou koumans apre Nomination Day. Me, mo pa konpran. Savedir ena kiksoz lous pe pase. anvayis. Donk, me sa ki pli posibilite, se ki presion gouvernman indien pou fer eleksion zeneral dan Moris, parski gouvernman indien, nou dakor, zot prese pou tonbe, nou sa vinn enn gouvernman, avek tou bann malpropte ki ena ladan la. Bizin netwaye. Donk, mo dakor, li pa FSM, nou pena nanye kont Pravind Jugnauth, mwa. Me selman nou le enn deba fas a fas, enn deba avek li, vwala, lor kote ekonomik e finansie. Dernie kestion, kan ou poz kandida, ou poz li lekat, oubien ou fer lapres kone avan? Ou pran enn desizion avan, be se zour nomination day ki pou pral deklar kandidatir. Bon, nou bizin atann nomination day pou nou kanpagn koumanse. Si ou finn kanpagn, se ou kandida, pa fer kanpagn san ou. Sa ki evolusion, e nou, kouma nou dir, ou avek Jack Rizal. Li posib osi pou retir mwa, Jack, si Jack la pa dakor, vinn so dir. Dakor, mo sorti.